Häerzlech wëllkommen alleguerten bei Vu Fall zu Fall. Mir hunn haut erëm eng nei Affär. Dat heescht, ech si convoquéiert gi vum Geriicht a si wollten awer, bon, ech hunn näischt gemaach, maach der keng Gedanken, ech sinn als Zeie geruff ginn. Elo froen ech mech, weess, dat geet mer jo op d'Schlappen, elo muss ech fräi huelen oder net an de Kino goen an dobäi hunn ech just gesi wou een agerannt ass oder just oder wat och ëmmer. Muss ech goen, muss ech net goen? Kann ech einfach soen, et ass mär dach egal, et sinn der genuch do wou et gesinn hunn. Wéi kommen ech do laanscht? Ja, also wann s de bis geruff bass, fäerten ech ganz, da muss de goen. Dat ass deen negative Punkt. Dee positive Punkt ass, meeschtens kënnt et guer net esou wäit, dass de geruff gëss, well d'Riichter sinn eigentlech ganz frou elo am Zivilprozess, wa se eng schrëftlech Ausso hunn. Dat heescht, wann ech elo géif engem hannendrop rennen, well deen abrupt gebremst huet an du gesäis dat, da géif ech soen, Här Valerius, ech wier frou, wann Der kinnt eng schrëftlech Ausso maachen. Well dee seet sech, wann ech dee lo heihinner bestellen, da quatscht dee mer de Kapp zou, ech hunn nach genuch ze dinn, keine Zeit, keine Zeit. Jo, am Schluss kënnt en net, e seet, e wier an d'Vakanz, Gott weess wat, oder oder e kënnt an e seet, ech ka mech net méi erënneren, dat ass elo zwee Joer hier. Dat ass jo de Problem. Wat och legitim ass. Wat richteg ass, gell. Also wann s de, wann s de weess, hei dat do kënnt elo iergendwann eng Kéier zu engem Prozess an du hues een Zeien, da looss en eng schrëftlech Ausso maachen. Am Fall zum Beispill, elo rennt ee mer drop an et si Leit ronderëm, fro deem seng Adress. Genau. Méchs de dat direkt an den nächsten Deeg, wann deen sech nach kann drun erënneren, opgeschriwwen, Ënnerschrëft, Datum, dee ganzen Zinglabum. Jo, dee ganzen Zinglabum ass e bësselche méi Komplizéiert, well Do déi geet et lass. Pers, ja, den Däiwel läit am Detail, Gérard. Dat ass esou. Déi Persoun, déi do als Zeien ausseet, muss fir d'éischt emol soen, wien se ass, ganz prezis, wou se wunnt. Da muss se deklaréieren, ob se Famill mat der ass oder net, ob se an dengem Déngscht steet oder net. An da muss se schreiwen ee Saz, Ech weess, datt déi heiten Zeienausso viru Geriicht virgeluecht gëtt, an ech weess, datt ech mech strofbar maachen, wann ech hei géif falsch aussoen. Dee Saz muss drastoen. Op Lëtzebuergesch, Franséisch, Däitsch, Englesch, Chinesesch, mee e muss drastoen. An du muss eng Kopie vun der Carte d'identité derbäi hunn. Sou, dann ass et eng perfekt schrëftlech Ausso. Wann an deeër Ausso eppes Onwoueres steet, Ech hu gesinn, datt de Gérard net als éischten de Sträit ugefaangen huet. A mir gesinn duerno op der Kamera vun der Bank virdru, wou et geschitt ass. Et war de Gérard, voilà. Dann geet deen, deen d'Zeienausso gemaach huet, kritt richteg strofrechtlech Schwieregkeeten. Ass dat Meeneed schonn? Dat ass Meeneed, jo. An do sti Prisongsstrofen drop, do kënns de bei den Untersuchungsriichter. Also do verbréngs de ganz ongemittlech, ongemittlech Zäiten. Also et soll ee sech op kee Fall, och vum beschte Frënd, bequatsche loossen, fir eppes schrëftlech oder mëndlech auszesoen, wat net der, Fir deem e Gefalen wat net der wou, voilà, fir deem e Gefalen ze maachen. Wann ech dann elo Zeie sinn, zum Beispill an enger Scheedung, weess du, gëss de dann oft gefrot vu Frënn, so, so mol, well hee seet oder hatt seet anscheinend, es soll, an d'Kanner, du weess dach, an esou. An giff een déi Saach e bësse beschéinegen, just fir deem aneren e bëssen an de Krom ze rieden, well deen aneren jo géint deen sou béis ass an sou ka jo net sinn, sees nee wierklech mir sinn all Donneschde mëtten an d'Schwämm gaang an et war just een Donneschden iwwert deen aneren. Ass dat och schonn erëm Meenheet? Mä Gérard, fundamental geet et jo dodrëms fir d'Wourecht ze etabléieren an et geet net dodrëms fir deem engen oder deem aneren seng Partei z'ergräifen oder deem engen oder deem aneren ze hëllefen. Et geet dodrëms fir eng Wourecht z'etabléieren an dowéinster soll ee genau dat schreiwen oder soen, wéi et och wor. An quitte datt vläicht am Zeien senger Subjektivitéit de Fait, ob et da lo all Donneschde wor oder nëmmen all zweeten Donneschden, vläicht net esou schlëmm erschéngt, kann et awer vläicht eppes si wat fir d'Affär immens wichteg ass. Déi Grenz tëschent beschéinegen a léien ass hauchdënn. Jo, jo. Gutt, lo sot mer elo, voilà, wéi mer dat, also wéi gesot, d'Zeienausso, ech kann et jo schrëftlech maachen, an deem Fall vun der Scheedung gëtt jo meeschtens schrëftlech gemaach. Wann ech awer elo soen, nee, ech giff elo dohinner goen, well ech soen, ech huele mer déi Zäit, kee Problem, oder brauch ech och nach en hallwen, kréien ech fräi iwwregens op der Aarbecht, oder muss ech Congé huelen fir eng Zeienausso? Du muss Congé huelen. Et gëtt kee Congé légal fir Zeienaussoen. Du muss scho Congé huelen. Jo, weess de, tëscht all deem Congé sportif, culturel a politique an och nach fir Zeienaussoen, weess de. Mär Sportler, där Politiker. Jo, oh jo, du Sportler. Mee gutt, lo soen ech, lo ginn ech. Lo stinn ech awer moies op an Ech si wierklech krank. Wat maan ech dann? Muss ech en Attest hu vum Dokter? Geet duer, wann ech dem Riichter uruffen, Esou? Nee? Nee, du muss schonn en Attest hunn, du muss dech entschëllegen. An dat ass och u sech kee Problem, och wann s de eng Rees geplangt hues. Jo, oder Rees gewonnen, Du kriss elo, maja, voilà, bei rtl eng Rees gewonnen, gell? Elo oder ni, mä de Moie ginn ech. Voilà. Also du kanns dech entschëllegen. En Zeien, deen net kënnt a sech net entschëllegt, also an der Praxis gëtt en eng zweete Kéier geruff. Mä en Zeien, deen dann nach ëmmer net kënnt a sech nach ëmmer net entschëllegt, da kann de Riichter deem eng Strof ginn. Zum Beispill honnertmol schreiwen, Ich muss aufs Gericht kommen, wenn esou eng Strof. Jo, nee, esou eng Strof. Also dat kascht dann. An déi Strof ass da méi oder manner héich, je nodeem wéi béis de Riichter ass. Et kann awer och déi Partei, déi dech elo als Zeie komme gelooss huet, soen, ma ech hu 5 anerer, déi dat ausgesot hunn, mä Herrgott, ech verzichten op dem Gérard seng Ausso. Dat geet och. Bon, dat doten ass elo an den Zivilprozesser. Mee dann hu mer natierlech Strofprozesser. Ass méi streng. Jo, virun allem well s de do ëmmer gehéiert gëss. Dat heescht, do gëss de an d'Sëtzung agelueden. Do gëtt näischt Schrëftleches. Voilà. An den, ma et gëtt och schrëftlech. Mä fir d'éischt gëss mol bei der, du gesäis elo e schlëmmt, wat weess ech wat, eng schlëmm Kläpperei, et gëtt ee mam Messer gepickt, da gëss de do vun etleche Leit interviewt, an net nëmme vun der Press, mee Vun der Police, spéider vläicht vum Untersuchungsriichter, deen nach wëll eppes klären, wéi ass dat gaangen, de genauen Oflaf, well dat ka jo eng Affekthandlung gewiescht sinn, kann awer och premeditéiert gewiescht sinn. Da gëtt deen, deen dat gemaach huet, eventuell ugeklot wéinst Muerd oder wéinst versichtem Muerd. Dat heescht, dat ass, do geet et ëm Detailer an do schwätzen all méiglech Leit mat der. Mee du muss awer nach ëmmer an d'Sëtzung kommen an dat nach eng Kéier widderhuelen, wat s de gesot hues. Dat ass e Problem vun eisem Justizsystem. Da lauschter, wann elo an deem Fall wéi Muerd elo, wierklech la grosse affaire, an du gëss dann ëmmer och nach vun, gëss och nach vun der Press, elo bei der Press, deen zielen ech egal wat, ech giff do léien, hm? Wéi deen zu Paräis, gell? Voilà, ech hunn deemools Hëmmer do verlount, mäi Gott. Jo, an dann, do sinn ech awer net strofbar. Dat heescht, der Press kann ech egal wat erzielen. Bei der Press däerf ee léien, jo. Jo, okay, gutt, gutt. Et ass och vläicht wichteg ze soen, Iers de jo als Zeie gehéiert gëss um Geriicht, muss de en Eed leeschten, wou s de sees, ech soen hei nëmmen d'Wourecht, a wou s de och d'Hand an d'Lut muss hiewen a soen, ech schwieren. Jo, wann ech awer elo zum Beispill, ech gi jo normalerweis fir d'éischt vun der Police convoquéiert, déi mécht jo dann säi Protokoll um Büro oder wou och ëmmer, wann ech do dra léien, sinn ech do strofbar oder kann ech do soen, oh ech war duercherneen, et war esou, ech hat gedronk, ech war, et war am Affekt owes, ech war esou an der, elo den um Geriicht ass jo dann normalerweis mat enger gewëssener Distanz dozou, ah jo, nee Mamm, jo ech war och esou opgereegt an. Also loosse mer emol esou soen, wann, wann et esou ass, dann ass et alt gutt, wann s de dech wéinstens um Geriicht un d'Wourecht erënners. Mee et muss ee sech awer bewosst sinn, wann ech meng Ausso bei der Police maachen, maachen ech eng offiziell Ausso bei engem offiziellen. Mee ech sinn net vereedegt. Mee ech sinn net vereedegt. Ech sinn net vereedegt. Also wou et wierklech zielt, ass um Geriicht. Gutt, elo maachen ech eng Ausso zu wat och ëmmer als Zeien. Elo dauert dat jo heiansdo Joren oder ech ginn no 5 Joer dohinner geruff. Wat soll ech mech nach drun erënneren, wat do geschitt ass? Entweder well et ze vill Saachen a mengem Liewe sinn, well ech kee Wäert drop leeën, well ech net clever genuch si fir et ze verhalen, kann ech zum Riichter soen, ech kann Iech iwwerhaapt näischt soen, mee ech hat jo eng Depositioun bei der Police deemools gemat, direkt sur le coup, Huelt déi! Also ech géif ëmmer roden, wann ech mech net méi kann erënneren, anstatt dann ze soen, ech muss elo, sech ënner Drock gesat fillen, ze mengen, ech muss elo eppes soen, ass et ëmmer besser, et seet een, entschëllegt, ech weess et wierklech net méi, et ass esou laang hier, ech weess et net méi. An ech mengen, et geet bal all Mënsch esou, datt e Saachen net méi, net méi weess. Du waars bestëmmt mol eng Kéier Zeie vun engem Accident virun e puer Joer, kanns dech nach erënneren. Wann ech dech géif froen, wat fir eng Faarf hat den Auto, da wéisst de et emol net méi, gell? Firwat? Mee well Well eise Kapp net esou gemaach ass, datt mer esou Informatiounen éiweg stockéieren. An dat wëssen d'Riichter jo awer och. An wéi gesot, et ass besser, du sees, sorry, ka mech net méi erënneren, wéi datt s de egal wat fir e Story erziels. Gutt, lo, wéi gesot, ech kréie kee fräi, sees de. Kréien ech e bësse Suen? Schonn muss mer en hallwen Dag Congé huelen, dat ass jo och en Invest. Enorm. Du kriss eng Zeientax, mäi léiwe Jong. Do kriss du Tréinen an d'Aen, wann s de dat gesäis. Ech kann der elo aktuell d'Tariffer net soen, mee soe mer mol, wann s du 20 Euro kriss, ass et der gutt gaangen. Wann dann elo eng Affär ass, Also et geet net duer, fir sech am Wilma. Eng unzestrécken, ne? Nee, wann da elo eng Affär ass zum Beispill, wou ëm Millioune geet, kanns du dann net e bësse méi kréien, nee? Nee, leider net. Eng Zeienausso ass eng Zeienausso. Dat ass, dat ass net gelingt un, dat ass, ass bei den Affekotenhonorairen, do ass et esou. Mee do schwätze mer dann an der nächster Sendung driwwer. Gutt, dat wäerte mer da maachen. Merci, datt Der nogelauschtert hutt. Ech hoffen, mir konnten Iech vill hëllefen. A mir héieren eis erëm, wann et erëm heescht, Vu Fall zu Fall.